Saya simpiang sobat vlog sa kamakdungar sa YouTube channel. Teman-teman tayo kuno bala ipik na water ID online mo. Teman-teman pilaban niya direct how Chrome to NVSP portal. NVSP portal this enter. Anda pilawan kini page National Waters Muscling to. Yang na ikidon gi benta gi papel pilaban download na picheck ya ka election electoral ng ta ka form ng ta ban track application jang pima teman-teman kai pi kuno ban register shwa tang to ya jang ka bata don have an account register tang na pila ban to ya mobile number jang pi dapat mobile number sa captcha masa upai OTP ha ka mobile jang pi na la upai OTP mobile jang pi pila ban to ang ne OTP ba pi ya mobile phone number jang pi ya dapat bi OTP yang to tak ai verify mah tak OTP yang tu dah bila time tak ai verify dah ada verify yang tu tang lada pimpan dan epic tapi laban ai ni I have epic number lada pimpan I have lada pimpan I don't have epic number tang tu lada pimpan ke epic tapi laban thang ni haram epic number nagtaka email ko jong pi nang ta password perhaps nala jong password itu password ada bareng aneng badharun ya to nang ta dan saya register ada pi lada pindan epic pun itu pala ay kerteng ko jong pi nang ta kajat ko jong pi ka email ko jong pi nang ta password para confirm password jong pi sa tao password jong pi ta karukom mapikan mau nang ta sa ay register. Masya example ng bisa gmail.com mo kani masya example gi karteng nero atau covid nasi kapapikwa no karteng gajong pi masya paniduk sai pi ne ani kajay teng to aranja to dijaj jong ai teng na to kana sa register mo na pala dem I register to ka alam tapi lam dapat sa home let's say kaduna kanet ka junga I home hang to I home tekan sadon kawe ka bato login ba register siya po isa I login na register hang to bato username to number phone jang pi ba bito man to diba do password ba pindang mo to register hane pat sa to ay captcha number NFRT tas I login and then ba login mo kanila juga form sa one nang batapindak ta my fresh migration correction kalau ada gedung gijing bakala pila man ka epic ka jampi ka vertibur ka jampi ta pila man download ka form ayo pikwa man ne ya matang ni ka form kay ba pikwa man apply tamay ya ka form ta sampai to pan apply tamay mo yang to sa English ladat English tes angto state ayu bikwa nang ta ay Meghalaya nang ta pingat district ayu mo let's say ta ang Irene Roy yang nepan pingat kas constituency ayu ta ang itong in island Roy Mauti na nang po tang ay Mauti ano pa karteng ka jongpi ta ang nang sa ay nuksay pi ay bahon Dala klik ang pero jong hindi ay klik lang te kana bukan milang najay ta jay reja to expression duksa dan terus air reja klik mo kasawan niya ta batikili ka hindi nang ta karteng jong email pa na ki ba sumasok hero prima na say di email pa jong prima law karteng email na ipa tang na karteng email ne then to kajat jong to klik ang pero lang ta ay kajat jong email itu tengah po ang nepat video mo na sa video email ay modar lada video pa ay father itu ada kesenam lada pikwa pada kesenam jumpi yang lada pintu yang sikar jumpi yang lada pintu pak klik ane ada berumur di year of birth ke sikar jumpi sa choose ka tarik kesenam ke jumpi yang nila jong gila pan ilu pa gila ban choose itu
dan dapat kadai ka ai contain rang male female yang ai female naman na ai contain ang dapat kadai ka state ng Meghalaya ng district ng Laiboy house number yun house number bila penting na ipit jang gibahiyeng jongpi no gibahiyeng jongpi la may pala ni para yang may locality tapi bila ai snong jongpi ta klik lang tu silang ro the town and village ai kerteng ke snong jongpi kateng sinong kajongpi no klik lang di silang ro kenapa mi indi kenapa la sembet the post office subuh kemarin boy kita bikin seneng nong po yam no post office di bantak kemau bantak pin code hasil kajong pin code mo misalnya dengan dia kena lagi dengan san nada kajuk ka address tapi la ai same as above klik hanya silang balik terus klik ada benda blue kalau kajuk kasawani kajuk epek number jang ini ipapi dan kamu dok nang kinsuk gitu mo kansuk kan ya hablang haju dak lawan lapor ka electoral form mo tentu lada pidam di jingdona di connect mo bila man klik iwe ni ki pimla man ila bom yo i nang ta da se kidam di jingdona nang tai mo bila man pendap ane pak email ID bila man ai berbuat apa kila ban bila bantak ela jong masalah sisi tapi dan kami bangala selesai dengan optional mereka kamala tapi ai email jong pi ada phone number jong pi apa bila bantak phone number jong pi ada apa masuk ai nuk sai pi kan dalam tentu sai ne pimpinan kam kader kawai dan upload kader bat kini baru kicunan kam upload pihak upload dah ke JPEG mah amde apa PDF dari pihak dan kam ka format JPEG mah dekat tu kan ka age declaration ya kita kiba sedang apply buat pihak dan kam download ya kan ka age declaration mah bila dap kan rasnen optioning jangan pekai kan bila pan sim na cyber lah ne bila pan print na ladero lada pidan laptop na lada pidan sa iba susunod ak mobile jong pila pila man lang mobile jong pilo sa pendap kini ngau ta kunjung ta bas RO resident bas yung santang ta nganakan pas join CAU sa pendap kini baro nanta sasay segini cha of the applicant ta sasay me sa susunod sa upload padang to ka format Kau kelap ini dong sedong tu, tu mentang jad biang tu luksa tu nampak, jumpa sang upload mah kini kidur, saya supaya luksa ipi, type of dokumen nanti ada untuk kasih kah jumpa bila naik bersenkin, nak kasih sedikit kuat pencisah yang kasih kah jumpa, hasil nak kita kamera dia nak government, dan dapat address proof, kabahaya pi ban ada ke residential, no kasih sedikit naruh wasnang. Kata rendering agreement mana sih ada betul orang ini dia ada betul agreement yang dapat di upload saat upload pada residential certificate bapian nau hang basnam bikin tu kada benpau gidur kumne mau pada di upload kada benpau gidur kumne Jadi benpau kung dek nang valid mo kaya bandang kapatik na wala na kamasay tang ne pa declaration mo tela siya ang ne I am citizen of India takato katapos ko jumpi buat ka state ayu pisang bisa tang sa Meghalaya state Meghalaya hang dapat nado district ayu pingat ta boy ner is kasih nang tanado binang no bisa ang kaniga jaga la si pila kang tu pila ban naik si kha jumpi nado bakai pi tem to ang ne pi ai haneng bitik bulu kan na balai pimpat dah kada pipat lele anjur timur hai pila naik tik ni kan kong ese automatically kalawan hi ang ne pila ban type ya kasnong ko jumpi ba pi apply menta pila ban type ya tu kasnong ko jumpi nang ta set enter yang udah captcha number no sound real
Ese ka mobile jong pi lagi laptop jong pi ke 8 pound lagi option number bangin check kalabiang nem na dong sedong so ban submit so ba check so cross verify so kalong nem kabiang nem nang ta kikerteng kicat jong pi kibiang na dong sedong nang ta sa I submit tapi I submit mo kanai ka green but you kan sepau hadin kata usawan reference ID jongpi une reference ID mo une pide ban bahan nama pidon kam matrak ya ka epic ki jongpi kalap pedang ne kam pedang mo pide ban thau bah ka ID lan ka email ID ki jongpi te filaman ai hang to track status mo super sang track status te do pinain ka masing pet aduk no submitted no tentu nang tama la sa kinambil wal pontet kata kisa check no bima hadin artayo lai tayo kalong kuno ase kidam giba dana kambakala kan ni kot kasla ba pipor bay upload na per pipat te kala ban reject mo ka application jong pi kala ban reject te nada kabang la dong sedong mo kila ban accept na po ka napok DC napok ka election room kepada napok DC kawai pakawai ke DC dan ke election room tiba patch bangkanya ke application nak betaka voter ID dan melak metang tak dahul dan dapat kita tiba bila ban le apa tang le dia ka form matai pi ka form 6 nak banta ban register thamai form 7 nak banta kena banta pe telah thong tu ban correction nak banta kijing bakla ka voter ID jongpi banta pila ban apply ro lada pio ada mapi pila song sekolah perkesenong ka jokas agency pila ban apply kata kadang nak kejong ka form pila ban pe nang nemo kalau matai ka form 7 from 8A tama kepada private form tengah super sang ni bilang pek yang penkelai kerteng bejong pi menta tanda ila de iyang bahayang jong pi I family nang ta sa tho ayau epic number jong ki mas sapet ke ke bapi ba kabakala sa penbek tengah cek ne super sang ban pek ni ta next mo ada piko ila de tanda ya self na tayi biswi I family te subuh menta lada kakarteng kejonga kabakla ada kakarteng kejonga kabakla te lada kabakla ke tengah ayah kertanin tik yang nem ni sampai capo te satai bani kerteng da kabawai no sateng kerteng kabasisa to sato untuk kerteng kejongpi kabasisa te kajat kejongpi sejak nanta saya siapa tom dan kami itu kalau karena kekerteng kejongpi bila ada kabar sertifikat anu kau ada sertifikat kebapan sisa kekerteng kejongpi kebat kena ke spelling ke bank ke pulih ke bank ada bestang ada bekut na email kejongpi phone number kejongpi nanta tok kapcha number sasamet nanta ada pikwa kader dan kami isu sampai datang kadar kelabang pakai email ID pat phone number susun nak kawai kadar ke batmai nanta upload to captcha number submit lalong ada pikwa ya kan address lane date of birth kini bilang tang address proof pendapat kena address kemut kicakasa kicongpi hai bisa ngajing dan kam tang address proof kabat mut tang ka residential certificate na rang ba senang andre la dapat kwa papen kelai ka sngi ka ka jong piru pila ban I date of birth nang ta baro kerteng jong ki bah email pa jong pila da ka bakla epic jong piru pila pan kala no kane ka age proof la ne address proof pila ban I residential certificate par ya ka age proof mo ya ka snan persisa bila na ada birth certificate ya kerteng ka jong piru bila na ada birth certificate kang bensuk ka certificate na certificate ba piya na school te tangkom tai
kublai si bon perlok kublai si charno ya ka jingpek jongpi ya ka video jonga te soba ban like share ba subscribe ya ka channel jonga kenang bangan na pila bani i bang bagi video bangan sapani ha ka wek par kublai si bon kublai si charno kublai sakar ko